Myakanĩ ya 70 na 80, ũĩmi wa vamba waĩ kĩtina kya ũkwati wa ene nthĩ ĩlembetanĩ ya Ũkamba, na mũno kauntinĩ ya Makueni. Syana nyingĩ myakanĩ ĩno syasomethiw'e na kũewa na ndĩvi sya ngetha ya vamba, ĩndĩ o ĩla mũtĩ ũyũ wambĩĩie kwaa mĩũndanĩ, o ta ũu nasyo ngwatanĩo sya aĩmi, ithii sya vamba na nyingĩ sya kambunĩ sya ũseũvya wa ngũa ila syatwĩe syĩ kĩtuĩ kya ũĩmi ũyũ wa vamba syambĩĩa ũkw'a o kavola kwa kavola. Ĩtina wa kwanganga kĩvindunĩ kwa myaka mingĩ, silikalĩ ĩimantha ũndũ ĩtonya kũtũnga ũĩmi wa vamba vala waĩ myakanĩ ĩsu, na o ta ũu kũũtw'a ta ũmwe katĩ wa ũĩmi ũla ũtonya kũmĩnenga nthĩ ya Kenya ũkwati mũnene kuma nthĩ sya nza. Kwĩ mwakanĩ wa 2019, silikalĩ nĩneetĩkĩlilye ũvandi wa mbeũ ya kĩ-saenzi ya BT Cotton. Kwa aĩmi ma Makueni, ĩtambya yĩĩ ĩnaĩ ta ũndũ ũmwe na kũamũkya mũnyambũ ũtwĩe ũkomete. Ũũ nĩ kũatĩanĩa na ũtalo mũnene wa aĩmi ala mamĩvandie mbeũ ĩno mbuanĩ ya nthwa ya mwaka ũsu waatĩĩe wa 2020, o na ĩtina wa kwĩtha silikalĩ yanyaĩĩkisye mbeũ ĩno yĩ nzelee mũno na kũtuma aĩmi maĩma mbua kĩtimba. Kũatĩanĩa na mũvea wa nĩma wa Agricultural Food Authority, aĩmi 1200 kauntinĩ ĩno ya Makueni nĩmo mamĩvandie mbeũ ĩno nzaũ ya BT Cotton mwakanĩ ũsu. George Mũteti Ndavi, ũla nĩ mwene kĩvĩla wa kĩkundi kya aĩmi ma vamba kya Mũtitũ wa Ndei Cotton Farmers Cooperative Society, na memba wa ngwatanĩo ya aĩmi ma vamba vaa Kenya ya Societies for Biotechnology Farming in Kenya, embelesya kana anaĩmĩte eka 4 sya mbeũ ĩno. Last year nĩĩmĩte eka 6, ngaĩma eka 2 sya vamba ũũ mũkũũ, na ngaĩma 4 sya vamba ũũ ũnookie oyu ũkwĩtwa BT Cotton. O na kũtw'ĩka mbeũ ĩno ya BT yavikĩte yĩ nzelee mũno na ndyaaĩka nesa vyũ nũndũ wa ũnyivu wa mbua, Ndavi embelesya kana nũnoonie kĩvathũkany'o kĩnene katĩ wayo na mbeũ ĩla matwĩe makĩvanda vau mbeenĩ. Ve kĩvathũkany'o kĩnene mũno vyũ. BT Cotton nĩ vamba mũseo nũndũ kĩndũ kĩmwe wĩana mĩtũkĩ na wĩsyaa tene na ndwĩ na maũwau maingĩ na ũsyaa mũno ũkethĩa wĩ na matoo maingĩ mũno vyũ. Na ũvamba waw'o ũmine wamina ũkeka atĩ ũvamba, wĩtha wĩ mũlĩku mũno ũvinganĩsya na vamba ũyũ mũkũũ witũ. O ta Ndavi, Jackson Mũtũa, ũla nĩ mwene kĩvĩla wa kĩkundi kĩngĩ kya aĩmi ma vamba kũya wodinĩ ya Ngũma Sũmba kwa ĩsyĩtwa Kwa Matũngũ Cotton Growers, anavandĩte eka 2 sya vamba ũyũ wa BT. Kũatĩanĩa na Jackson nĩ kana, o na kũtw'ĩka mainekwata maũsũngĩo methĩanu nũndũ wa kũkosa mbua, vamba ũyũ wa BT nĩmanoonie ũyĩana mĩtũkĩ, ũkasyaa tene na matoo maw'o nĩ matheu. Vamba ũsu kũlingana nũndũ noonie nĩ mũseo. Ũseo ũmwe nĩnawonie, kauma ke kekaa twasye kwambĩĩa inzi 4 kwambata, nĩkambĩĩe kumya ĩtoo. Na kĩla ĩtũ nĩ ĩtoo, kĩla nĩnakonie. Na katw'a kumya ĩtoo, kaumasya ĩtoo yĩ vamba mũtheu mũno. Kwoou wesa kwĩthĩa vamba ũsu yu, nĩndonie ketha, yu kũketha nĩ vethwa na mbua nesa, vamba ũsu ndonie ũtonya kwĩka nesa. Nĩ woni ũla o ta ũu umiw'e nĩ Milton Katia, ũmwe wa aĩmi ma vamba kwa myaka mingĩ mũno kũya ngalĩko sya Mavĩndĩnĩ sub-county-nĩ ya Kathonzweni. Ĩ na mbonge mbingĩ na matoo maingĩ, na ndĩ kĩndũ kĩũmĩthuru vaya nthĩ, vaya ĩla metaa maumbĩ. Ĩ, kwoou ndikombea mbeũ ĩla twĩ nayo ĩnetawa 10M, na ĩno ĩnetwa Bolgat 2 kana BT Cotton. Ĩno nĩ ĩna vaita mwingĩ na ĩna masyao maingĩ, nũndũ kĩla ũvonge wĩthwa ĩna kĩtina kĩmwe kĩtonya umya matoo kũvika 100, yaani bolls. Na ũngĩ wĩ nambĩa wetethĩa kĩumya matoo 20, 30, nũndũ wethĩiwe wĩ over exhausted. Kwĩthwa over exhausted nĩ vamba wa wĩkuĩte myaka 30 kuma 89 kũvikĩa yu nĩ over 30 years. Katia na ũla nthĩnĩ wa mwaka ũsu mũvĩtu ũnakethete kĩlo 1050 sya vamba ũyũ wa BT, easya kana ũseo ũngĩ wa mbeũ ĩno nĩ kwĩtha ĩitũmĩa ndawa nini. Easya BT Cotton ĩna vaita nũndũ mũĩmi ndethwa aitũmĩa ndawa mbingĩ, otherwise nĩ vamba wĩna nini, no pests kana tũmĩtutu o tũnini, o ĩla yĩtawa vivi nĩ stainers. Isu no tw'o ti ũwau mwingĩ nũndũ tene ĩtwatũmĩa mũu kana ũkatũmĩa ũndũlũ ũkakũna stainer akakw'a. Kĩngĩ, aĩmi aya meũtanĩa nĩ vamwe na kwĩtha silikalĩ oyu yaĩlĩtye thooa wa vamba na ĩkaĩkĩĩthya kana vena soko ya ũthoosya vamba woo o mĩtũkĩ mamina kũketha. Ũndũ ũla ũngĩ wa vamba nĩ silikalĩ nĩyekalile nthĩ yaseũvya mũvangĩlĩo na mũthooea wa vamba, yaumya thooa mũseo wa silingi 52, na vamba ũyũ ũkothooewa kĩtuonĩ, saa ila vamba ũũthooa, ũkilyaa ũimina ũthimĩwa waku weethĩa nĩ ta kilo 1000 kana kilo 500, ũkatw'ĩlwa lisiti, ũkaitu kwa ndeleva ũkaĩvĩwa vau. Vaĩthĩaa ve kweteela ona ndatĩka 5 iithelaa. Ũkethĩa weethĩa yu mũvangĩlĩo wa vamba serikali nĩyeekĩie nesa. Vamwe na maũseo aya ala manoonie na mbeũ ĩno ya vamba ya BT, aĩmi aya measya kana mainaĩ avundĩsye nesa ũndũ maĩlĩte kũmĩvanda na kũmĩsũvĩa. Kĩla kĩngĩ, aĩmi kĩtĩneemeka nesa, ũkĩthĩa tĩnasomethetw'e mũno kũũsũ BT, serikali ndaosa ĩvinda ya ũtũsomethya yakĩtie ũtũnenge twathi twavanda, na tweewa ndũkũnawa ndawa, lakini ĩla andũ aingĩ manaleile ũkũna ũnafaamĩwa nĩ mĩdudu, nũndũ kaĩ kĩla kĩoletwe vambanĩ ũsu nĩ ĩla ĩvivi, ĩvivi yĩĩ yĩtawa bollworm. Noyo ĩvetanĩtwe na vamba ũsu ĩsiĩĩtwe, lakini kĩndũ ta ũmuu, ũmuu ũla mweũ, nũfaamĩaa vamba kasamũ kananyusaa kĩw'ũ matũ. Na kĩngĩ, twĩnaĩ na ũmanyi waĩlĩte wa kũvanda, nũndũ amwe nĩwĩsĩ yu tũnavanda o ta ĩno ĩngĩ, waona nzaũ oou, lakini nĩkwenda ĩvandĩtwe ũtaanĩu mũna. Nthĩa nĩ mbeũ ĩkavandwa ilĩ, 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 nĩ kana ĩmwe yaa wĩse kwĩthĩa ĩvatiwe ĩmwe. Sana sana yo tũnoonie mbeũ ĩsu nĩyendaa mbeũ ĩmwe kana ilĩ syingĩva mũno, na ũtaanĩu wa mita 1 mũsitalĩ kũthi ũla ũngĩ. Wesa kwĩthĩa yu no ũndũ ũngĩ ũkwenda wĩse kwĩthĩa andũ aĩmi no mavundĩw'a. Ũnyivu wa maofisaa ma kĩsomo kya maũndũ ma nĩma kũu isionĩ sya ndũanĩ kana extension officers nĩ kĩngĩ katĩ ka itumi ila aĩmi aya meũweta itumĩte mateka nesa ũĩminĩ ũyũ wa vamba. Serikali ndyaĩthwa ĩna extension officers enough nĩ kenda wĩse ĩthĩa ĩmavikĩa mũĩmi, tondũ kwethĩwa kũilyĩ vaya mbeenĩ, kĩla location twethĩwa na locational extension officer, ũla nĩwe waelesya nĩma ya vamba. Nĩtethwa na divisional extension officer, na ĩndĩ DAO, district agriculture officer, ala serikali yethwa ĩkĩte. Vamwe na mathĩna aya maingĩ ala maneekũmbĩlĩle aĩmi mwakanĩ ũsu, ta kũselew'a kwa mbeũ, kũkosa mbua na kũkosa kĩsomo kĩla kyaĩlĩte, ofisaa ũla ũũngamĩe mũvea wa Agricultural Food Authority ĩlembetanĩ ya Lower Eastern, James Baraza, easya kana kaunti ya Makueni nĩnatatie vanene kũsyaĩthya kĩlo 30,000 sya vamba ũyũ mwakanĩ ũsu. Matokeo yetu hayakuwa venye tulikuwa tunatarajia kwa sababu ya changamoto ambazo tuliweza kabiliana nazo kama ukosefu wa mvua, hatukupata mvua ya kutosha. Alafu pia wakulima wetu walikuwa bado hawajajua jinsi ya kuilinda huu mmea, na kwa hivyo hatukupata mazao jinsi ambavyo sisi tulikuwa tunatarajia. Lakini hata hivyo, kama huo mwaka tulikuwa tunatarajia tungeweza kupata kama kilo 500,000, na kwa bahati mbaya ilikuwa kidogo sana ambayo tulipata. Tulipata chini ya kilo 30,000 mwaka huo. Hata kwa hivyo, Makueni ilijaribu sana, kwa sababu kwa mara ya kwanza iliweza kupiku Kitui kwa kiwango cha ile pamba waliweza kuvuna, kwa sababu ukilinganisha Kitui waliweza kupata kama kilo 20,000 na walipata 30,000. Nĩ ngetha ĩla ona vamwe na ũ Peter Kĩng'oo, ũla nĩ maneja wa kĩthii kya vamba kya Makueni Ginneries, kĩla nĩ kĩmwe katĩ wa ithii inya sya vamba ila itiele vaa Kenya kwa oyu, ũkwasya kana kĩnaĩ kĩnini mũno iisianĩw'a na vamba ũla kĩthii kĩĩ kĩ na ũtonyi wa kũthia kĩla mwaka. Ginnery ya Makueni yaakĩtwe yĩna capacity ka ũthia kĩlo milioni 6 kwa mwaka, lakini ĩvindanĩ yĩĩ tũkwetye ũthia katĩkatĩ wa kĩlo 500,000 kũvika 800,000. Kwoou kwalya wĩthĩa twĩ o about 30%. Ona mavinda angĩ tũtheaa ũkethĩa ona 10% noyo utilized. Pamba ĩla tũthiaa Makueni tumasya Kenya yonthe. Nũndũ tu ta Makueni, ona tũkwataa ĩtheo wa 2% ya pamba ũla tũthiaa. Pamba ũla mwingĩ tũthiaa umaa Mpeketoni. Nthĩnĩ wa mbua ya mwaka ũyũ ĩla ĩkwĩkwatĩw'a kwambĩĩa mweinĩ ũyũ wa 11, ofisaa wa mũvea ũyũ wa Agricultural Food Authority James Baraza easya kana ta mũvea wa AFA nĩmavikĩĩte kũmbany'a aĩmi 1,900 kauntinĩ ĩno ya Makueni, na vala mena kĩeleelo kya kũvanda eka 1,500 sya vamba kĩthitonĩ kya kũtata kũvikĩa iwango ila iendeka. Mwaka huu Makueni tumeipangia kuwapatia mbegu kiwango cha kilo 2,750 ambayo itapandwa kwa ekari 1,500. Tunatarajia mambo yakienda vizuri, at least 500,000 kilograms, iwapo tutakuwa na mvua ya kutosha, na hiyo itakuwa inawezekana kwa sababu BT inaweza tupatia kilo 1,000 kwa kila eka, na mimi nimeweka kwa kiwango cha chini sana, kama tunaweza hata toa kilo 500 kwa ekari 1, naona bado ile target ya 500,000 tutakuwa tumeipiku. Nthĩnĩ wa kĩthito kya kũmavundĩsya aĩmi ũĩmi mũseo wa mbeũ ĩno ya vamba, Baraza yasya kana nĩmeetha mayambĩĩsya tũmĩlũnda tũnini twa masomo nthĩnĩ wa kĩla ward kaũndĩnĩ ĩno, tũla kwa kĩthyomo kya Kĩsũngũ twĩsĩwe ta demonstration farms. Kama washikadau tulisikizana kwamba pengine kwa sababu ya ukosefu wa elimu tutaweza kuweka sehemu ambazo wakulima watasomea, ama kwa kimombo tunaziita demo, tukishirikiana na wale ambao wanatupatia hizi mbegu. Tulisikizana tutaweza kuweka katika kila ward, tutaweka demo moja, ile ward yenye inapanda pamba ya BT, na kule tutaweza kupanda huu mmea jinsi inavyo, ili wakulima wote wa karibu hapo wanaweza kutumia ile kama sehemu ya kusomea. Kũatĩanĩa na ofisa wa maũndũ ma nĩma ya vamba silikalĩnĩ ya kaũntĩ ĩno ya Makueni, Lucas Ngulu, nĩ kana silikalĩ ya kaũntĩ ĩno nayo yĩna ĩvango ya kũandĩka maofisa nyanya ma kĩsomo kya ũĩmi nthĩnĩ wa kĩla ward, ala methĩawa maimasomethya aĩmi ũndũ wa ũĩmi mũseo. Vena mũvango wa silikalĩ wa kũemploy kĩla ward andũ nyanya ala mekwĩtwa community extension officer, yani nĩ volunteers. Aa nĩ andũ membĩsĩtwe kũya katika village, na andũ aa already nĩmaminĩte kũidentifywa kĩla ward ũkethĩa yĩna andũ nyanya. Namo yu nũndũ nĩtĩendee na ũmatrain nĩ kenda wĩse kwĩthĩa nĩmaendeea na ũtũtetheesya kuma kũya nthĩnĩ wa the villages. O na vamwe na ũu, ofisa mũnene mũveanĩ ũyũ wa Agricultural Food Authority vaa Kenya, Fanel Lubaga, esyenda silikalĩ sya kaũntĩ syĩkĩĩthye kana nĩsyeekĩa ũĩmi wa vamba nthĩnĩ wa mĩvango yasyo ya maendeeo, kana County Integrated Development Plans, kenda yĩthĩawa yĩ laisi kwasyo kũkwata mbau ũĩmi ũyũ wa vamba. Kwa oyu no kaũntĩ ya Homa Bay, Kisumu, Siaya na Lamu ila ivikĩĩte ĩkĩa ũvandi ũyũ wa vamba nthĩnĩ wa mĩvango yoo ya maendeeo. Because cotton is missing in your CIDPs, it becomes very difficult to get support from the county governments. So the message here is, can you try and see how cotton can get into the CIDPs and your operational plans, annual plans, so that we are able to connect all those missing links to exploit on the crop. Ĩngĩ kũatĩanĩa na Lubaga nĩ kana vena vata mũnene wa silikalĩ sya kaũntĩ kũkwatĩanĩa na silikalĩ nene katika kĩthito kya kũthooea aĩmi mbeũ, o ũndũ ũmwe na kũsyũkya na kwĩkĩa vinya ikundi sya aĩmi kana cooperative societies, kenda syĩthe itonya kwoseleela kuma kwĩ silikalĩ wĩa ũyũ wa kũthooea aĩmi mbeũ. This issue of partnering on procurement of certified seed, I want to interest the county governments to come up very strongly. I know eventually we will win the farmers out, but just before they get used to the commercial part of it, we can provide some level of support. So it's a process that we need to journey together, and especially strengthening the cooperatives so that they take up the role that the national government and the county government are doing. Akĩkwata mbau ndeto ithi, ofisa mũnene wa ĩshirika ya ISAA AfriCenter, yĩla nĩ yĩmwe yĩthĩĩtwe ĩkĩkwata mbau ũĩmi wa mbeũ sya kĩsaenzi vaa Kenya, Doctor Margaret Karembu, easya kana ona kũtw'ĩka kĩlungu kya vakuvĩ 70 ĩũlũ wa 100 kya kaũntĩ 23 ila iĩmawa vamba vaa Kenya nĩkĩminĩte ũthokya ũĩmi wa mbeũ ĩno ya BT, vena vata mũnene wa ene ianda onthe kũthũkũma kwa vamwe kũtwaa na mbee ũĩmi ũyũ. One of the key messages that is coming out very clearly is that the cotton value chain actors need to work together to ensure that the ginneries know where the farmers are and what produce there is. Then the ginners are also able to work with those that can process the byproducts. There are endless products that you can make from cotton, and all, remember, every stage of the value chain creates hundreds of jobs for our young people and even for our Kenyan population. Doctor Karembu easya kana kenda kũmina mathĩna aya ma mbeũ kũkaa yĩ nzele, nĩ ĩvinda yu silikalĩ ĩsũanĩe ũndũ wa kwambĩĩsya ũseũvya wa mbeũ yayo kenda kũeka kwĩkwatasya mbeũ ya kuma nthĩ sya nza. We are seeing some challenges. We hope that this can be resolved very quickly. And how can it be done? One is ensuring that seed is availed in good time. Secondly, we start producing our own seed so that, you know, we don't have to wait for the seed to be imported. And thirdly, making sure that farmers are getting the right management practices for BT cotton. O ta ũu kũatĩanĩa na Doctor Charles Waturu, ũla nĩ ũmwe katĩ wa maofisa ala manatongoesye ũkunĩkĩli wa mbeũ ĩno ya kĩ-saenzi ya BT cotton vaa Kenya, silikalĩ o ta ũu yĩ na vata wa kwĩkĩa kĩthito nthĩnĩ wa mũvango wa kũsyũkya ithii sya vamba ila syakwie, o ũndũ ũmwe na kũĩkĩĩthya kana syĩ na mashini sya matukũ aa sya ũthia vamba. Key to revival of cotton production in this country and the production contributing to the local textile manufacturing is ginneries. So ginneries must come up, ginneries must be revived, ginneries must be modernized, and as we move towards large production, then we need also to start thinking of moving from the roller gins, which are the commonest in Kenya, probably to saw gins, which can gin a lot of cotton within a short time. Kũatĩanĩa na director mũnene wa mũvea wa Fiber Crop Directorate vaa Kenya, Solomon Odera, nĩ kana ũmwe katĩ wa mĩvango mĩnene ĩla ĩkwĩkwatiw'a kũkũna njeki ũĩmi wa vamba vaa Kenya nĩ makwatĩanĩo ala mũvea ũyũ wa Fiber Crop ũendeesye na kambuni wa ũseũvya wa mauta wa ENI kuma nthĩ ya Italy, wa kwambĩĩsya ituo 40 vaa Kenya sya kũmbanasya ngii ya vamba kenda ĩkathiwa mauta. Kĩtuo kya mbee kya mũthemba ũyũ kĩvanĩĩwe kwakwa kauntinĩ ĩno ya Makueni. What we are looking at is, initially, they would be buying the seeds that they require from here and sending them all the way to Italy, where they would then be processed and then sent into the market. Now, one of the strategies that they have come up with is, as to start off with, is that they are going to create 40 hubs across the entire areas where we grow cotton. And they will start off with Makueni, which will be the first hub, and they were looking at doing it by the November of 2021. And this is where they will start off their whole question of more or less aggregating, and after aggregation, and then organizing how then they can export to Italy before they'll then be able to develop refining capacities within Kenya here. Nthĩnĩ wa mũvango mũnene wa silikalĩ wa The Big Four Agenda, silikalĩ ya Kenya ĩtwĩe ĩvanĩĩe kwambatya ũĩmi wa vamba kuma metric ton 21,645 mwakanĩ wa 2018 kũvikĩa metric ton 111 mwakanĩ wa 2021, na o ta ũu ĩyongela ũnene wa isio ila iĩmawa vamba vaa Kenya kuma hekitĩa 18,000 kũvikĩa hekitĩa 50,000. Nĩ iwango ila kũvikĩa oyu itanamba kũvikĩwa, ĩndĩ ve na matambya kauta ala mavikĩĩtwe kwoswa nĩ silikalĩ kĩeleelonĩ kya kũvikĩa ndoto ĩno. Yĩmwe katĩ wa matambya aya nĩ vamwe na kwĩtĩkĩlya ũvandi wa mbeũ ĩno ya vamba ya kĩ-saenzi ya BT, vala yu Kenya ĩnalikile mavukunĩ ma kĩ-istoria ta ĩmwe katĩ wa nthĩ 18 ndunianĩ ila iminĩte kwĩtĩkĩlya ũĩmi wa mbeũ ĩno, na ta ĩmwe katĩ wa nthĩ mũonza sya ĩlembeta ya Africa. Nthĩ isu ingĩ sya Africa nĩ vamwe na Ethiopia, Nigeria, South Africa na Malawi. Kĩĩ kĩlungu kĩ mwanya kya ũĩmi wa mbeũ ya kĩ-saenzi ya BT cotton, kĩla kyoombanw'a na kũetwe kwaku nĩ nye So wa Mbuva. Tiwa nesa.